fiafia Talafou e toe faafeiloai atu i lenei taeao, alo maia o tala o lenei foi aso lua. Ua faatupulaia le maua o laau malosi faapea agaese e o atu ma tagata i fale kalapu i totonu o Aukilani. O le molimau lea se tasi o sekulati ua silia ma le 20 tausaga o faia lea galuega e tusa ma ripoti a le Herald, ma o lo o puipuia le faalauiloa o lona tagata. O lea ua faaaoga e nisi o papu masini e iloa ai auupega o lo o o atu ma le autafafao. Ma i le talitonuga o lea sekulati, o se isi lea auala ua tatau ona faia e le tele o papu. O le tulai mai foi o vesiga i le vao kengi o se tasi lea o mafuaaga o le faaopoopo pea o le maua o auupega e o atu ma tagata tafafao. Ua ia tautino ai foi e ui o le tele o falekalapu e le faatagaina sui o kengi ona ulufale i ia fale. Peitai o le tele o le tau faamata'u e feagai ma sekulati e iu ai lava ina toe faataga, ma o le toatele lava o sekulati talavou pe fou foi i le galuega lea e tele ina aia ai. O lo o suesue nei foi e leoleo se tasi o mataupu fetauaina ai laau malosi na tulai mai i le falekalapu i Manukau i Aukilani i Saute i le masina talu ai. Ma e masalomia e fesootai foi ma faigā kengi. O le molimau a le e le o faailoa, ua ia toe gagana ai lava e le o lava fesuiaiga o taimi faatapulaa e tatala ai falekalapu faapea suiga o laisene i le faatauga o le ava malosi o lo o i ai nei e foia ai lea faafitauli. Ua molia le talavou e tusa ma le maliu o Zion Purukamu, lea na tatui tulou i le pati na fai e Kalaisitete i le faaiuga o le vaiaso. O lea ua molia e na o le 16 tausaga le matua, ma i tala mai leoleo ua molia i le fasi o tagata ma moliaga e lua o le faaoo manua. O le aso e tulai ai i luma o le Faamasinoga mo Tupulaga Talavou i Kalaisitete, faailoa e leoleo o lea ua maea logoina le aiga o le ua maliu le alii 16 tausaga ia Purukamu, ma ua faafetai ai foi le fesoasoani a le community i a latou suesuega. E lua osofaiga aafia ai laau malosi na tulai mai i le aso ananafi i totonu o Aukilani. Toalua na saisai mai e leoleo ananafi mai Magele ona o le mataupu na fetauaina ai laau malosi. O lea na faaaupegaina le toatele o leoleo a o i ai i le auala i Henwood, ma o lea foi na maua ma le laau malosi e tusa ma ripoti mai le ofisa o leoleo. E oo mai le po anapo ua toe tatala sa a leoleo sa faia i le fetaulaiga o auala i Henwood ma Massey ona o suesuega. Ae e le i pisi leoleo i Magele, o lea foi sa ripotia mai le isi mataupu lava foi faapenei i Massey Aukilani Sisifo. Pe tusa le itula e 2 i le aoauli na ripotia ane ai le faalogoina o laau malosi faapāpā i se tasi o fale e le o nofoia i Massey. Leai se tala tele mai leoleo i laau malosi na faalogoina i le itu i Sisifo, ma o le aso o lo o faaauau ai suesuega i le fale o lo o suesue nei. O le a auina le vaa a le Ami a Niu Sila e laveai mai ai tagata Niu Sila, faapea tagatanuu Afghan na galulue ma sui o le Ami a Niu Sila. I le maea fono o le Kapeneta ananafi, ua faailoa ai e le Taitai o le atunuu Jacinda Ardern e 53 tagata Niu Sila ua faamauina o lo o Afghanistan, ma le 37 tagata Afghan na galulue faatasi ma le Ami a Niu Sila. A o tapena le vaalele a le Ami mo lea galuega laveai, tusa ma le 40 sui o le Ami a Niu Sila ua tapena e o, ma e faapea e oo atu i le 4 vaiaso lea o lo o fuafua e o ai. O le aso a taeao o lo o faamoemoe e tuu ai e lea vaalele Niu Sila mo Afghanistan, ma e le o mautinoa pe tu laueleele i Afghanistan pe leai. Ua faamanino ai foi e le Palemia, o lea ua toe suia e le Kapeneta aiaiga e agavaa ai tagatanuu Afghan na galulue ma le Ami a Niu Sila. O tagata Afghan nei e 37 na fesoasoani i misiona a le Ami a Niu Sila na auina atu i Afghanistan i tausaga ua sola. E oo atu i le 200 tagata o latou aiga. O tagata Afghan o lo o fia sulufai mai i inei, o le a faamaonia muamua e le Matagaluega o le Va i Fafo a Niu Sila, faapea le Immigration. O Niu Sila le isi atunuu na maumau ai soifua o le 10 mai le 3,500 tagata galulue na auina atu e tausi le filemu o Afghanistan, ma o lo o maualuga le talitonuga o le Tamaitai Palemia sa tele le sao o i latou nei i soifua o ia tagatanuu. Ua tutū faatasi Jacinda ma taitai o le toatele o atunuu ma faatalosaga atu i taitai o le Taliban e faataga mai se avanoa se i aveesea mai ai tagatanuu Niu Sila aemaise ai o i latou o lo o fia sulufai mai i inei. Ma tala mulimuli, ua i ai fuafuaga a le Pulega o le Aio Nelson o le a faatau atu le lua fale tetele o lo o i totonu o le ogatotonu o lona taulaga agai i le kāiga ora. O fale tetele nei o lo o i ai le faamoemoe o le a maua ai le oo atu i le 175 fale mo aiga o lo o sulu i le Malo mo ni fale taugofie. Saunoaga le Pulenuu o Nelson i tala leitio a Niu Sila, Rachel Reese, o lenei fuafuaga ua o se avanoa o le a mautinoa ai le mau o fale mo tagata, aemaise o lo o i ai i le taugatā o fale mau totogi, faapea le faigatā o na agavaa i ni o latou falemotu. O le vaiaso fou o le a faapalota ai luma o le fonotaga a le Council, ma afai ae talia o le a tatala ai loa le avanoa e faaali finagalo ai tagata lautele. O le masina o Novema o le tausaga talu ai na faatau atu ai foi le 142 Community Housing a Nelson agai i le faalapotopotoga a le Kāinga Ora mo le 19.8 miliona. Ma e oo mai i le taimi nei ua silia ma le 1,600 fale i totonu o Nelson ma Tasman ua i lalo nei o pulega a le Malo tauala mai i le Kāinga Ora. O fale tetele o lo o faatalanoa nei lona faatau ese atu i le Malo e silia ma le 5 miliona tālā. Tala na o lenei taeao, manuia lenei aso.